Hang le vangbohna kahin nei diu ahin, hang le vangbohna kahin nei jou phat teng chule taona kahin neipeh ding ahin. Taona inei jou phat teng chule apetpetna koudoh a bol ding chu hitalou pen, ijemtia tuni nikho a Moulang insunga kona tuni nikho a kilhadoh ding nu a dinga hi thilpeh peh ding nanei uva um kha ahile, ana kigong uvin lang, nanei lou uva jongle akhoh poi na. Angaina a chu chanu kilhah teng le pon ve beh chu ga kivepeh ji ahi. Hiche chu nabol nom uva ahile ana kiging uvin. Nabol diu va kigong a nahi talou jongle akhoh poi. Hiche chu ana kigong uvin ti chu kaga seidoh ahin tin. Anu le apa in achunga khut hin ngam lhon in lang, keiman jong khut ngam ing kating. Hang le vangbohna kahin nei ding, taona kahin nei ding, taona inei sung uva eiho jousen, ichanu inaonu Neihokim a dinga ilunggil tah uva taona inei nei diu hitan tina. Khut hin ngam lhon in. Akhoh le khut jong nangam kha lhon lou maithei. Amasapen jong hi maithei na. Minu mipa in chanu te lhah teng le khut ngap pi ngai chu. Hiche chu kaga bolsah mong mong ahi. Chanu Neihoikim Haokip, nakeng neina a nalhunna insung ngailu mounu hung hin lang, najipa lunggel hethem le jaidam them mou le minu hung hin. Phuba lanom mou hung hilou ding le thohhatna le ngaidamna neijou, jindot them, jalhai le mou le minu hung hi dinga tuni nikho a kavailhah nahi. Pathen in phattheina bohna chanu chapa in nasa hen lang, sum le sel sana dangka in nasa hen, damtheina in nasa hen, muchi chivo tua nakhut nalhahna jousea Pathen in phattheina boh jing jeng hen. Ginchatna nasa hen, chang le mimi nasa hen. Nachilhah te chun Pathen hetna, pilna, phatna, hoina, hatna, damtheina hin neito peh u hintin, gin le ja hung chang jing jeng u hen. Mon um, mou le minu hung hin lang, nanung nama a Pakai Pathen in na umpi jing jeng tahen. Mipite ho Pathen jana napeu hitin, taona nei u hite. Khanglui kingaina, khangthah kinepna, aima tih chana kikhel tih neilou vanam ka Pau Pathen. Tuni nikhon, mihem hinkhoa dinga, adeh a numei hinkhoa dinga thanop um pentah, nangman minu mipate mopohna napeh a, mopohna la them ho a dinga naloupi kiphondohna, hiche chanu keng neina dinga Pakai gollhahna kin chu ahung hitan, hiti ahi jeh chun O Pakai, tuni nikhon chanu Neihoikim, asentui a pat a anu apan, tahsa thu henlang lhagao thu hijongle, Pakai khoukhahna ahin nei a, tuni nikho a hi kacha kanao jinei thei ahitai tia, anumei jin jong jinei ding lunggel ahin vop toh kilhon a Pathen tuni nikhon, hitobang kin thupi tah nangma loupi phondohna ding nikho te ho kahin gong tauvin. Ama jong vaikondoh ding ahitah jeh in, keihon imacha kabolpeh thei u aumpoi. Hijongle Pakai, numei kiti hi son le pah nei ding le son le pah so dinga Pakai nangman nagon ahi jeh in, tuni nikhon kachanu kanaonu Neihoikim hi, O Pathen, akalsonna a ham le vang achanna ding tia, anu apan achunga khut angap a, chujongle nalhacha lah a lamvai pentah hijongle keiman nangma mina Pakai phatthei bohna kahin nei tan ahi. Hiti ahi jeh chun O Pathen, hiche phattheina hi ahinkhoa Pakai lolhinna, ahinkhoa ham le vang channa ahung hi theina dingin Pakai nangman suhbulhitpi inlang, adeh a hiche phattheina hi Pakai ama toh kilhon khoma um jing jeng theina dingin, tuni nikhon insung mite, anu lena kona maicham thilto, angailu ahung kalsong, sopi u le naote ho jouse a kona jong ham le vang achanna dinga maicham thilto teu Pakai na anga kahin sem kit uvin. Hiti ho jouse jong hi atheng lou jouse a Pakai nangman nasuhtheng a phattheina boh a, na anga gimnamtui banga neisanpi diuvin Pakai nahenga nalhachan kahin lhan e. O Pakai, hiche maicham hi Anu apan ama chunga khut angap ma, nalhachan ham le vang, nangma mina phattheina kakoupeh nate ho, suhbulhitna le lolhinna maicham tia Pakai nangman naso dingin nahenga kataovin ahi. Alhunna insunga dinga jong kineppi umtah, sun umtah, jana chang, moupha ahi theina dingin Pakai nahenga kataopeh e. Tuni nikhon jong Pakai nahenga kataove. Kachanu hi chikhai thei a Pakai nangman nahin koi a, tuni nikho jenga jong anaobu kot Pakai nangman nahonpeh a, anaobu nangman phattheina boh a, chutia chu Pathen anao kot nahon hi ama dinga jumna le jachatna hilouvin, ama dinga Pakai akinepna suhbulhitna le nangma loupi kiphondohna hi a, a inchen alouchen asemna, Christian insung semdohna ding tia lunggel ahin neina dinga jong, nanga kona ham le vang channa, nangman phattheina bohna ahi theina dingin nahenga kataove. Loupina choi-atna ka Pathen nangma hin pen hichenga chu, thisan theng tai lhatdoh uva hatchungnung pen, ka Pakai u Jesu Christa mina nahenga kataove. Amen.